Assalamualaikum sahabat channel semuanya. Bertemu lagi dengan saya Repan Pikat ya. Sore ini rencananya kita mau mikat punai ya. Tapi kayaknya lokasinya tidak mendukung. Jadi kita terlalu capek di sini ya. Jadi kita lanjut mencari sarang burung atau anak burung di sini. Mudah-mudahan target kita hari ini perkutut ya. Mudah-mudahan kita mendapatkan perkutut hari ini. Padahal pikatnya sudah kita bawa ya. Pikat punainya. Punai kita satu ya. Tapi kayak ada satu pohonnya banyak ya sarang burung. Jadi kita panjat melihat sini juga kita menemukan kerongkongan kayaknya telur burung perkutut ya. Kerongkongan telur burung perkutut. Nggak tahu sarangnya ada di mana. Sarang perkutut atau pentet, nggak tahu apa. Tapi di sini bulu burung perkutut ya. Mudah-mudahan kita dapat poin. Situ juga ada sarang burung, bosku. Kayaknya sarang burung kutilang. Situ. Wah, seru nih, bosku. Satu pohon banyak sarang burung. Di sini juga satu sarang burungnya. Ini, bosku. Kita periksa satu persatu. Apakah masih ada? Oh, sini udah lama, bosku. Kosong. Oke, bosku. Di sini kita menemukan satu poin sarang perkutut ya. Anakan perkututnya
besar. Oke, kita lanjut lagi cari sarang burung yang lain. Pohon kedua bosku, ada juga sarang burung, kayaknya sarang burung kutilang ya, tapi kayaknya udah lama. Pas kita baru kesini ya, baru nebang pohon, kita lihat ada kayaknya perkutut baru terbang dari situ ya. Kita lihat, siapa tahu ada poin yang kedua ya. Masih telurnya kawan. Oke bosku, masih telurnya. Dari sini juga udah kelihatan ya, masih telurnya.